Praise the Lord. Praise the Lord. God is good. And all the time. Emeni. Keda vakavinavinaka, eda vakavinavinaka vua na Kalou levu na nona loloma ki vei keda. E rawa ni da lako curuma tale mai e dua tale na yabaki vou kei na noda marautaka na curu vakatui Jisu Karisito. Sa dina sara. Ni sa kidavaki kece na soqosoqo lewe ni lotu ni Mount Zion Cathedral ena mataka vinaka nikua. Na neimami porokaramu na mataka levu vinaka nikua e sala vata kei na vakanuinui vinaka ni na sotava na Kalou na nomuni dui gagadre ena mataka vinaka nikua. Isa, e dua na gauna bibi oqo na noda dau vakananumi ira na tacida se wekada era sa liu yani vei na dauniveibuli. Au a nanuma sara na Roma kei na wase 14 tikina e 8. E tukuna o Paula, ia kevaka eda sa bula, eda bula ena vuku ni Turaga. Se da mate, eda mate ena vuku ni Turaga. O koya oqo, eda na nona kina na Turaga, se da bula, se da mate. Emeni. E rua tiko na senikau e kau tiko mai. E dua e vulavula ka vakananumi kina o ira na tacida se wekada era sa kacivi vua na Turaga. Na kena ikarua e damudamu ka vakananumi kina ko ira na gone era sotakaya tiko na dredre ni bula. Au sureti Radini Talatala Qase Radrodro vata kei Radini Talatala Koliloa, ke rau rawa ni mai ciqoma na senikau vinaka oqo. Na cava tale meu qai kaya, Turaga? Meu dolea na loloma oqo. Na cava tale meu qai tukuna rawa vei kemuni? Na galala ni solia na cagi meu bula kei na nomuni dauveimaroroi. Mai vunilauqu sa vuabale tu na vakavinavinaka, Jisu. E sega, e sega vei au na ka. Na vakavinavinaka wale ga. E sega, e sega na vosa vei au. Au vakadrukai. Au vakadruka. A cava na tamata, a cava na tamata me nanumi? Sa na sureti Radini Talatala Qase Radrodro kei na qai mai masulaki ira kece na gone kei ira na wekada eda vakananuma tiko ena gauna mataka vinaka nikua. E sega vei au na ka, na vakavinavinaka wale ga. Keimami cuva vei kemuni na siga levu nikua. Vinaka vakalevu sara na mataka ni siga edaidai. Keimami vakavinavinakataka na nomuni loloma. Rawa kina vei keimami me keimami kune na nomuni vale na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na neimami bula, ira na turaga tama, na tina, ira na cauravou, na goneyalewa. Keimami vakadinadinataki kemuni tiko. Keimami laveti kemuni tiko. Keimami vakacerecerei kemuni tiko. Vinaka vakalevu sara na mataka nikua, nodra bula o ira na luvei keimami, o ira na marama tina, na veika Turaga era sotava tiko na siga levu nikua, na veigauna sa sivi me yacova mai nikua. Kemuni na tamadra na luveniyali, kemuni na watidra na yada. Me vaka e kaya na nomuni vosa, keimami vakavinavinakataki kemuni. Na nomuni vosa e ka dina, e ka dina, e bula. E yawa na isulu keimami tokara, oi kemuni ko ni voleka ki na neimami bula. Vinaka vakalevu sara na siga levu edaidai. Na itavi Turaga e tiko ki na nodra bula. O ira na tama, era tama vei ira na luvedra, o ira na tina vei ira na luvedra. Era taura tu na itutu. E lala na vanua e dau lala. Ia oi kemuni ko ni dau vakatawana na vanua e lala. Ko ni veisotavi, ko ni veivakalougatataki, ko ni rogoca na masu, ko ni rogoca na vosa minimini, ko ni tavoya na wainimata, me vaka na dina levu ni nomuni vosa. O koya keimami kukuva ena veigauna taucoko sara. O koya keimami ravi kina na veigauna. Tau na uca se siga vinaka, laba na cagi. Oi kemuni na neimami vunivuni mai na cava. Oi kemuni na yaloyalo ni vatu levu ena vanua talasiga. Vinaka vakalevu sara na mataka ni siga edaidai. Keimami vakavinavinakataki kemuni. Vakavinavinakataka na nodra bula ena mataka ni siga edaidai. Nomuni dau vakaraitaki kemuni me keimami kila ni ko ni Kalou, ko ni Kalou dina duadua ga. Vinaka vakalevu sara na mataka ni siga edaidai. Me soli tiko ga vei kemuni na cecere, na veivakalagilagi. Keimami masu, sega ena yaca tani, na yacamuni ga Turaga Jisu, na neimami iVakabula dina duadua ga. Amen. Praise the Lord. Ni yadra vinaka na soqosoqo lewe ni lotu ni Mount Zion Cathedral. Na neimami ulutaga tiko ga na Sunday school na yabaki oqo, Jesus Christ, the reigning King. Ko Jisu Karisito na Tui ni veitui, e vakatakilai koya tiko ga ena nona kaukauwa kei na nona lewa. A parofisai o Taniela na nona ivola ena wase 7 tikina 14, ka kaya, a sa soli vua na lewa kei na vakarokoroko kei na matanitu me ra qaravi koya ko ira na tamata kece kei na veivanua kei na dui vosavosa. A nona na lewa, na lewa sa sega ni mudu, ena sega ni takali, kei na nona matanitu ena sega ni vakarusai. E a qai kaya tale ga na agilosi vei Meri ni se bera ni kunekunetaki Jisu kina, ena vola ni Luke 1:32 kei na tikina 33. Ena levu ko koya, ka na vakatokai na Luve i koya sa cecere sara. Ia na Turaga na Kalou ena solia vua na itikotiko vakaturaga ni tamana ko Tevita. Ia ena lewa o koya na mataqali i Jekope ka sega ni mudu. Sega tale ga ni oti na nona matanitu. Veiwekani, e a vakadinadinataki ni sa yaco na kena gauna ni nona mai bula vakatamata na Luve ni Kalou, na Tui ni tui, ko Jisu Karisito. E cuva kece ga vua na veimate kece ga kei na veikaukauwa kece ga. Era kurabui ni sa tucake na wamalai, rai na mataboko, ka rogo na didivara ni sa tarai ira na nona kaukauwa.